Mimi kwa matumaini yangu, msichana wangu alikuwa ananiambia mama, usikuwe na stress. Hata kama maisha ni ngumu, nataka kutia bidii nikuwe daktari surgeon, niende university nikuje kukusaidia kama mzazi, nikutoe kwa umaskini. Wakati nilikuwa natoka kuhaso, kama mtoto wangu wa holiday alikuwa ananiambia mama yangu, nimejua tu umechoka, kaa tu hapo, at least nikupikie ufurahie uko na msichana. Sasa nimemkosa, hata niko na machungu ndani yangu, sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Tu kitu naweza omba tu mnisaidie tu. Thank you. After ono msoberere moja for 2 weeks tumuletero ni Wednesday before tutaramuleta okomo bonde bwa tunyorete umwana wa chitego sira na requested sokoro yaita atinde kwata hiyo, so tukaenda on Thursday mpaka school inche mother yae na my elder sister tukarequest ya walimu mpaka moto wakurwe school tuka proceed mpaka Kisi ase twakorete musawara gwocha mpaka nkagaiga tukaika kitu saa 11 muma eta abantu munarinde kuikaririo mubero retirwa abantu ngo tukabara abangi abantu mbarengo yaikire saa 1 nga mutore saa 2 nga mutore igaika kitu saa 5 bado nga mutore pai saa 6 omwa bagate orosi tigara ndara eka pai saa 7 nachanga tawo mwere obrie yara abere metambo muntu nabo koraki ugutimuka abana no barenge isiko gaiga nichikase nichiaye rinde ngonya kugamba bale ninchetenga baboli save mole bagata save bale nanje karoranya bale kuitini ya compound save bale ona keiga nali oyo mo bona rote banga akobwe orosira ndarare distance yono era ngensaiga bakamukoba muna group kwa mukoba muna group bakaikera gasoa mwabo keraswa mwabo oyo nde nacho mumuronde nero tebanga nanje mutare gonkoba musani bwa bamuraba bono chikasi nchiaye bakateatia baba mukobe akoko mukobe kero baika samwea mbanya romonto ko babwati korumaega ali babura nga kingo yo ko babwati korumaega korende bono kumbo mumuroyo korana na tagete nyaroke ya ito na nina bwate glachi bona libaika bali bakarana kikuba okwa na gochimaega ntutiga tosuke moto yo maybe mbabwata magana baokwa ali banda batene na seketeiga bakoranga omurutire nkundi namubure tina kino nganje tori akamukana nonje tingwanje ti because mwako yorarire ngokominyoki arenge ugukanire bono nyorarira niri mangana yunche tingoleti tintageti bono chikase nchana libaranga ne nkundi amuruta ali bakominyoka rende bacheba mubwatena na kinga kikwa mwake nkundi kumbe baromba amanyango koreki endonkero amutongire iri muno mungwana na batamete igo ntubone togocha gotebwa nali bakuria raisi obochira amanyinga tubona muna turaire nali togocha gotebwa kai papa posia mwana akirwe goitika amanyinga ntukabora isiko gaiga kumbe nawo tusaidia compound alitoka minyo gate tukanyoro mwana mparari ara unconscious tukamuminyo kinyamira natwa minyo kinyamira uo mboga iyo imanyika nite muna Kinara hospital natwa mo ikiororo munyagitari na temete ko muri start akatema saa nyarete but unfortunately mwana agasira mwana akuruku cheri posia stima cheri posia stima na chite kostukira ngorangerigu atebigu mwana wa kirparo nchomorora na rero nchite kuikorora nganyora umwana ntari gukwana ngamubori mama ebu niambie kwenye umegongo na rero umwana tangwanire tinganyora ari conscious tukamumnya kinyagitari munyagitari agatema saa kunyara lakini wana agatotiga ana nti twari kusaba gaki
onye mogotokonya motokonya ndibwati ncherende ase eng'encho omusikonyora orwarire twamosigurikire twakorire nonye ebesa twabwate. Community antana amang'ana yokoreng'ana buna omogaka oywo ore omwana momanyche emisiasirete iga tandika ase amatuko amange ICU naende kere ekemo gegakombeka korwa ase omochi oyo na community egatema gosira n'abasani bagatema gosira goika omogano okae ogaika bwa omogaka wakaenegwa egento giogoichani nkeri ng'a naende omwana omochokoro twanyorire ng'a nere otosirire kabora lakini estori yaye koreng'ana buna efamily yaresire ero tinkonyara gokwana inche ekiagera timanyeti mogano inche nigondo omorai bwa ekenyoro lakini rende omogondo igo wa penalty siko ye compound igo ntomanyeti mogano buya otatiga koreng'ana baresire gwetera ase abana bari barenge n'omwana oyo inche chiripoti ndaripoti nchire ng'a komoranche buna nyamira yaito igo togosaba gokonya kwe serikali gokonya nkene ntaka mono none community ene ntaka nonye nobori maso omwana oya aenetigwe nerisho samba okagondo kagurire igumba bwato bokong'u nonye nomogondo tibo serieta Bishop Charles Oteki oyo manyikate buna askofu Oteki Gishingoro asenke yaito oyo nomwana ominto osirito oyo kondo maiga koguchia msimo manyi igarwara ase amatuko make ang'a amatuko 22 gatwa mwito bosongaria kabika ashimu n'omwana eresha tindi gocha ase amange ekiagera oboro bwaruru eng'ana enene yangosete mono nekero twarete momura oyo ominto tukamobeka lakini ase obotuko naende tukanyora egekoru kende ekebe mono chibesa chionsi chiatwereire nabo tware gosaba onyancha buna aye omuraria na abarari bande motobekera amang'ana aya buya ase serikali omogabano oito tochoka omogeni mong'ina chierusha nenyaruka yasirire batokonya ase bakonyara bakansela baito nyang'ana tomwanchete nero oyomo ase ekenyoro eke ase twaete chikura na abande bari bakoboria kina nyandieka kina oyugi kina barongo bari bonsi bakoboria chikura kuna mochenwa bakoboria chikura kuna migosi kuna kemoni bonsi nyamoko ito nere twate chikura batokonya ase bakonyara kubwa mono batosira ande kitware gosaba nkeria ng'a eserikali yaito DCI etokorere bwango obotuki erinde batoeri bagakiagera nonye nokorosa twarosi toeni omwana oyo ase obosera igo nabo twagosaba eserikali yaito etokonye bwango iga nonye ebiombe bigete chiamana nabio biarosire abande mbasirete bang'anye korwa baenda asande nabio biarosire abande mbasirete bang'anye korwa baenda asande.